อุกาสะวันติยมิภันเตภะคะวีสะเปงอปะราทังกัมมะทะเมภันเตมะยะกะตังปุญญังสามินาอะนะโมติตะเปงสามินากะตังปุญญังไมหังยะตะเปงสาธุสาธุอะนะโมติยมิ ยะกะวีสะเปงอปะราทังคัมมะทะเมปวันเตกาสะทวีระตะเยเนกะตังสัมเปงอปะราทังคัมมะทะเมปวันเตอุกาสะคะมามิปวันเตอุกาสะคะมามิปวันเตอุกาสะคะมามิปวันเต วันเตียมิพวันเตภะคะเวสะเปงอปะราทังคัมมะทะเมปวันเตมะยะกะตังปุญญังสามินาอะนะโมติตาเปงสามินากะตังปุญญังไมหังเตียตะเปงสาธุสาธุอะนะโมติยมิ อุกาสะ สมันเตาจักรวาลีสุอัตรากิจโตเทวดาสุทธรแมงมุนตริจสะสุตวันโตสัมมาหะเตียงสัพเทวดาเทวดาเทียงหลายในประชุมคณีขนงตินี้ดาวไว้สดับในพระสุทธรมนอมเอาในสูนังพระนิพพานรบมอ อ๋อพระอนาปริญญ์ในสัญญาปรายเตปภูตาวสังคีโยอ๋อปุเตปนิกกรมเมจิตมุสัยจักรวาลทั้งหลายในกมาสตึงบังบูตเลจุลไซปรีกมปูตองจุมประจุมก็สมปุเตวดาแตงนุสมโลกมกสันทัด น้องตีนี้ดาวไม่สนับในประทอจมวยยืนขยมพองดาวไม่อ่อยปอออยใจดาวมาสอบมาสิกาปุตตบอลสัตว์น้องเปย์พองสมอ่อยบานสิกได้สุขสิกได้จำราชีนิจนิรันต์ต่อเรียงเตอร์วิปติปริปิหายะสัพพสัมเตสัตยะสัพพตุกขะสัพพพยะสัพพโรกะวิสัยประตังโปรตะเมงกะแรง อุกาสะปุถังทองแมงสังแขงอนตรังกะเรามิสมอนโมตินีลำดับตอนนี้เกี่ยวกับนาสมอานในสตอนในดอกขดตะนิกายอิเตวัตกะตุติยะเพียหาสบัยตมปอตีมวยร้อยมาสายสบัยคันมวยร้อยประบุน มีนิพพานทั้งหลายปุเปรียนหนึ่งครับบันไดนาบานตมลุกบำรงเนี่ยทั้งหลายเราจีวบันบาทสนาสนะหนึ่งคือเลียนไปจะอยากเพื่อจะเจาะบริคาปุเรียนหนึ่งครับบันไดแตงลูชโมธาเมียนอปการะจราดอนเนี่ยทั้งหลายมีนิพพานทั้งหลายไอเนี่ยทั้งหลายเจียก็ชโมธาเมียนอปการะจราดอนปุเปรียนหนึ่งครับบันไดได้ปุโรเนี่ยทั้งหลายสมได้ทอ เวลมอบบัดดาวลมอบบัดกระดาวลมอบบัดจงประกาศในปรมจารยะทอพร้อมแจ้งอัฏฐะนังจุนจเนะดอกบอริโมบอลสุดแห่งอมเนียบของแต่งลายปรมจารยะทอนี้ได้บุกุลประพฤตินำไม่ประโยชน์หรือจึงจะเอาแค่นังทวีเอาผลตกดาวประปีบ้าน อบรมแต่อาศัยคณีตวินตมอกอย่างนี้เองปุโรหะนั่งบ่มจิตแต่งปีปุอาศัยคณีตวินตมอกเติมยังพระสุทธรรมได้เชียติเซมจะอยู่แก่ดอกประสาเอาสมัยบ้านไอ้ผู้บ่มจิตแต่งตัวเจียวปัจจัยเจียวปัจจัยมันบาดปัจจัยชนะปัจจัยเพื่อเพื่อจะปัจจัยเชียเครื่องมันตัวบัง ดาวใบอันสิกได้อันตรายหนึ่งสิกได้อันตรายอันปีปุโรหะปุโรตีมือร้อยสายบุญ
ai phụ bồ hoa nhà sáy rộp rồi giỏi khôn ông tiếc ban ở sáy nương sang sáu vẹn này tha cốt hào chưa dịch đây bồ đề bạn nương bịa rộp bỏ bè ra hòn chẳng lai đôi bạch nhà đo bồ sá chia nè bị nứt ban bồ đề bạch thô khôn ông sát na ni đai chia lâu bồ đề tử sa sụp cốt rồi mang chia nè miên tầm no thì riêng nông tê hoàn lộ ban sầm rạch tam sẽ gây bất na số tìm bảy mà rồi đọc mình yên khổ chẳng lai bộ bị khổ na chia nẹ nhàng ok ao nhau rừng ru rẹ tẹ miền bên cha đội này lơ cầm pu miền chật mình nằm nuôn mình nâng nuôn mình yên khổ chẳng lai bị khổ nuôi chung một tham mình rộp an sẽ tha cột phong mình yên khổ chẳng lai bị khổ nuôi miền chung một tham ra chạ thoa vị này phong niệm khổ chẳng lái mình đó nơi sự đi chấm ra đủ loa thoa tu liệt thông tu lùm tu liệt nông vị này thoa vị này phong niệm khổ chẳng lái lô tai vị khổ na mình chia niệm nhang oai kỳ sinh nhau mình rẻ tẹt miền lại nhà mình rừng ru miền chật nâng nuôn o niệm khổ chẳng lái vị khổ chẳng lỗ chơi mùa thai chỉ nẹt an được tha cột mân yêu bị khổ chẳng lai bị khổ chẳng nuôi chúa mùa thai mình phải chạy nơi thoa miền này thì phong mân yêu bị khổ chẳng nuôi rồi mấy đó nơi sự đi chăm ran lụ lo tu lùm tu lìa khăn ông thoa miền này bị khổ không có gì mưa rồi sài rằm buộc bị khổ na na nhẹ nhàng ôi kỳ sinh nhau rừng rú rẻ tẹ miên vì cha đuổi sinh này lời công bố miên chất mân nằm nuốn nơi bị khổ thang nụ mân lụt lo nông thua đai bệnh xa mà xa một xâm đánh trong xâm đánh hơi lũ tai bị khổ nà mân miên nhẹ nhàng ở kỳ sinh nhỏ rẻ tẹ miên bài mân rừng rũ miên chật nâm nuôn nâng nuôn bị khổ thang nụ tơm lụt lo nông bệnh thua xa mà xa một trong xâm đánh bàn sau tìm đồng buồn đọc mùi mở rồi đọc mùi mình yêu khổ chẳng lại nội chìa bỏ ra từ sai tức tưng bản sản từ nói trang vật thổ chỉ tí sản lãnh nơi vật thổ chỉ tí trạch o vật thổ chỉ tí sản lãnh cứ nơi chìa miệt cả chỉ đam đại kỳ sản lãnh trạch o chôn hai hai thá hữu bây à bây giả rụp bây giả rụp xa tạ rụp bỏ ra miền chạc khổ cho nơi tiếp chân này bạn khơi bỏ ra nụ hỏi có những dây dàng đi thân này bỏ ra nụ chẳng bỏ ra nè nè trời xài tức tương quan sát tư đòi tên vật thủ chi tì sẵn lành nâng vật thủ chi tì ơ có bật mẹn hỏi tại thà tương ni chia ẩn lung nơi kháng cọng bỏ ra có đòi hẳn lộ nâng tức quỷ vật miền sạch ra hãng nâng ả rẻ tức nơi chạm này bỏ ra nó chẳng ra lúc nẹ ẩn đại đó là ẩn đồng nụ hỏi mục chia nửa đó nơi sức đầy sạp đó là tục xa mà nó sạp ẩn khàn mà nếu khổ chẳng lại lúc bỏ ra nụ bán lưu xâm lệnh bỏ ra nụ hỏi có chia yếm hai đòi đầy đòi chương pra tất lúc mộc bình dạng là mình nếu khổ chẳng lại sức ở đây ở bộ mà thì ai thả cuộc thư đang bay ở nhà tương lai đang bán nơi cái đây không có tìm mới sẽ được một mối sẽ cái đây ăn thịt bay đi nông bịa ông bà ma nục thả mình yêu khổ tương lai bịa thạc sai tự đi chú mô thả chỉ chú mô này toàn hà mình yêu khổ tương lai chú mô chưa bật thổi tí sân lãnh bật thổi tí địch ơn chỉ chú mô ai dạ tân nạ khăn nông khăn nông bà mùi mình yêu khổ tương lai bịa thả ấn nông nơi khang krom ni miên chmua tha sang yuk cho nea chia chum lai nơi khang krom pram ni bako tang lai bia tha prakop noi ro lo ni chia chmua ni sik ni krom nung sik ni chung yên chung o chet ni bako tang lai bia tha prakop noi tuk gui vul ni miên chmua tha chakam kun pram ni bako tang lai bia ni prakop noi sat sa hai nung aria tuk nuk miên chmua tha miên tuk kriem ni bako tang lai bia tha hai chra tự nhiên miền chung một tháng này có mặt cam này có mặt cam như này thật chất đa thỏi chỉnh trả cám đau cái đấy người này đây cả lẹo bóng này lẹo nói
ca lẽ cơ riêu vẹo xâm bật chênh bu thái thả nê cầm. Mà nếu bị khổ chẳng lại biệt thả chi diêm hai loại đáy đòi chương lúc mình mua thả thị ca bảo chi diêm mà nếu bị khổ chẳng lại biệt thả bảo miên chạc khổ cho nơi tiếp chế mạng kháng nơi mình cứ chỉ chú mô nịnh tất hạ cụt chỉ ảnh hôn xa mạng xa mạng bộ cô nà ca vật thân à sẽ đầy xem chạy dụ kẹo khá tư khá mụ trâu lẹ băng nực cam tiếng lai bố đang sẽ đầy tục nâng chia nẹ miên sẽ đầy đẩn khuôn miên chật phốt cho lạ nói cho tùy hà thương phố tìm rồi sai sắp bộ phở bàn nâu vì một nông à rộm nông nông bộ cô nông tất hạ cụt hạ thân nẹ đó nâu về tẹo cư mẹ cái nhìn hai tha nẹ miên prom chạy dạ pro pro rụi hai hai tha nẹ đó nơi tìm phật này lộ hai tha nẹ đó nơi trời cư bền đi biên sâu thị đọc mà rồi đọc bì bình yên thì khổ chẳng là ai ca mà bị khổ công phụng đa tư mình ba miên cam vì tất cả đây chia bạn vì tất cả đây hàng sao vì tất cả đây cả lớn ba một cô thật tu nơi vì tất cả nô mình là mong mình mình tụ bóng mình thua ở bên nhé mình thua ở đó nâu ca sạp xuống tế mình yêu cầu tráng lái tục chiều bị khổ con phụ đã gặp đòi miền tay miền sạp hiệu nhàng này hỏi hỏi tha nẹ mình miền chia diêm đột cầm đại cử lẽ mình chia nẹ đau nâng bạp chia nẹ chưa trở ô chia nịch cả cao mình miền chỉ diêm mình yêu cầu tráng lái ca bảo vệ khổ cho hai miền bị cam bị tất cả đây chị bạn bị tất cả đây hàng sao bị tất cả láng ba bị khổ được tua nó bị tất cả luôn mình lẹ bằng mình tụ bằng mình thưa ở bên nia mình thưa ở đó nơi sự lấy sản xuân tế niềm khổ tương lai tục chưa bị khổ cho công bung cho cả đời tai nâng miền sẽ hiện như này hỏi ba chia nẹ mình chỉ diêm được cái này cái này chia mình chỉ nẹ đào được ba chia nẹ chưa trở chỉ này chỉ cá mình miền chỉ diêm qua tìm mưa rồi sai sự tụ mày mình nhớ bị khổ chẳng lại ca ba bị khổ cầm buồn cùi ba miền cam bị tất cả cái đấy chỉ ba bị tất cả đấy không sao bị tất cả đấy cả là ba bị khổ tự tu nữa bị tất cả nó mình lẹ bằng mình tụ bằng mình thua ở bên kia mình thua ở đó đâu ca giảm xuống thế mình yêu khổ chẳng lại tục chia bị khổ cầm buồn đa có đòi tai miền sập hiệp nhàng ní thả hai thả chia nhẹ mình miên chi diếm đó đốt cầm tay cái này mình chia nhẹ đau nâng ba chia nhẹ chưa chỗ ô chia nhẹ cả mình miên chi diếm mà nếu cô chẳng lại cả bởi khu cầm phụng đê cầm phụng nhẹ đăng luôn ba miên vì tất cả cam vì tất cả cái đây chỉ bài vì tất cả cái đây sao vì tất cả cái này cả là ba vì khổ đất tua nơi vì tất cả nó mình đã mong mình tụ mong mình thua vì nếu mình thua ao đó nếu ca sạp xuống tế mình niệm khổ chẳng lai tục chỉ bị khổ nó không phụ đệ nhẹ có đau có miên sạp hiểm đi anh hỏi hai tha chỉ nhẹ mình miên chi diêm đất cũng đại cái này mình chia nhẹ đau được ba chia nhẹ chưa cho ô chia này chỉ cá mình miên chi diêm rồi đọc bảy niệm khổ chẳng lai ca mà bị khổ nã từ ba miền bị cam bị tất cả đây chỉ ba bị cả đây đang sao bị cả đây cả làng hỏi ba bị khổ mình được tua nơi bị tất cả một tí ban lẹp băng tô băng thua bị nia thua ở đó nơi cả sản xuất tây nhiều cuộc tương lai tốc chia bị khổ cũng cũng đa cả đau thầm phò thì mà rồi sai thật cũng buồn ai miền sạp hiệp đi hỏi hai tháng chia nhẹ ban chi diêm đất cũng lại cái lẽ chia nẹ cái đau nặng ba chia nẹ bờ rộp chia diêm chia nịch chia cà miên chật long tư cành bờ nịch biên mà niệm khổ chẳng lại ca bị khổ công phùng cho ba miên ca bị tất cả đây chia bạn bị tất cả đây biết hàng sao bị tất cả đây cả làng hỏi ba bị khổ mình được tu nơi bị tất cả một tí bạn lẽ bóng bên tụ bóng thưa ở bên nia thưa ở đó nơi ca sạp xuống hỏi niệm khổ chẳng lại thì tốt chia bị khổ không phụ cho cả đời có miên sạp hiệp nhàng này hỏi hai tha chia nẹ miên chỉ diêm đất cũng đại cái này chia nẹ đau nặng ba chia nẹ bờ rộp chỉ diêm
chiên đại chả cá miên chật long tới can phần này biến mình nhớ khẩu trang lại cá và bị khẩu cung cung ở quỳ cá và cá bị tất cả chi bạn bị tất cả hoàng sa bị tất cả cả là nó niêm khẩu trang lại ba khẩu mình được tua nơi bị tất cả nội tế ban lẽ bong tô bong thua ở biển nia thua ở đòn nơi cá sạp xuống hỏi niêm khẩu trang lại tục chiết bị khẩu cung cung hoàng quỳ cả đời miên tai sập hiện giang này hỏi hai thanh nhạc chi diêm đột không lại cái lẽ chi nhạc đại hùng ba chi nhạc bồ đề chi diêm chi nên chỉ ca miền chợ long tới căn bên này biển niệm cột đường lai cá là cột công phu đây nhạc ca ba vị tất cả đây ca vị tất cả đây phi ba vị tất cả đây không sao vị tất cả đây cả là hai vị khổ mình tô tua nâu vị tất cả một tí bán lẹ bong bằng thô bong thưa ơi vị nia thưa ơi đó nâu ca sạp xuân hói cho phố tì hà sập rồi hà sập mình nhớ bị khổ tương lai tục chưa bị khổ công phụng đê công phụng nhạc cả đôi tai miên sập hiểm giang này hơi hai hai chi nhạc chi diêm đột cùng đại kỳ lệ chia nhạc cả đôi nước bạc mà chia nhạc bảo rộp chi diêm chia nhạc chữ ca miên chất lông tới căn bệnh nịp biên bị khổ na công phụng na cái đây cho bệnh cuối cái đây tre ri nơ vì tất cả đó liền mộ đại là sai nâng tiệt cứ tan hà bị khổ mẹ nuôi anh hãy thả đa từ rộp lực khổ chứ đồ nơi khổng à rộm miền hồ rụp chứ đàm chia tí tăng này sẽ đầy bộ phật tử nữ mô hạ mần cu ban nơi xăm phụ thị nhiên đọ đồng lời bị khổ ngã công phụ đa ở đây cho ở đây ở cuối ở đây địch này ở nhang nơi ạ cơ sau bị tất cả ai sinh ngọc sinh ngạc tê ô khổng kể ra rồi ngọt đồng vị tất cả một cuộc bạn nội ai của ban nơi xăm phụ thị nhiên đó đóm số thì đọc mũi mà rồi đọc mũi mình yên với cô tương lai nhẹ thằng lai cho chia bất cột bò được bộ đòi sao bò được bộ đòi và để màu xâm rùm đòi ca xâm rùm không nông và thì màu bò được bộ đòi trả ra nâng cô trả ra khơi phây nông tô thằng lai có mây xâm mềm tỉnh tuổi sau mà tiên sẵn sàng nông sẽ khả mọt tương lai có thể một đôi hạt của mỗi liên cầu tương lai bọn nhẹ tương lai chia bậc cột bò thì một nói sơ mò thì một nói và thì mau xong rồi luôn và thì mau mò thì một nói anh trả ra cô trả ra khơi phí tục tương lai có mây xong mây một tỉnh tôi miên sau mà tiên sẵn sàng nông sẽ khả mọt tương lai hỏi mà nhẹ cầu tương lai nhẹ tương lai cú chô vừa đổi màn đạch tự tiên mà nhìn khổ chẳng lại cả là khổ công phụng đã ở đây ba pra chá áp chìa pra chá chìa bàn pra chá thay nằm mật thẹn pra chá câu cơ chá ụt tất chá câu cơ chá lẹ bóng chạy cơ chá bà rộp chí diêm mân thu thoi prong sma đây mân phịt phleng miên cai sẽ ngọc đồng hộp mân cổ hoa cổ hoa miên chất đăng mòm mùl nằm nuôn nông à rộm tay mùi hỏi mà nếu bị khổ tương lai bị khổ khó tục bà tụng chia công cung đa tư tay miên sạp hiệp giang đi hỏi hai thai chỉ nẹ miên chỉ diêm đất không đại kể lệ đau nông bạp bà rộm chỉ diêm chia nị chỉ cao ca miên chất lông thực hành bệnh nếp biên niêm khổ tương lai ca bị khổ công phung cho đây pra chạ áp chia pra chạ chia bạc pra chạ thay mật thẹp pra chạ tục u cái chạ tục chạ tục cái chạ lê hạp bóng chạy cái chà phát chia rộp chi diêm mân thu thói rong sma đây mân phịch lén miên cai sẽ gặp bóng ngọp mân khổ hoa khổ vai miên chật tăng mòm mùl nâm nôn nâng nôn mà đây nông à rầm tại mùi hói rồi hà sắp phí mà nếu bị khổ thương lái bị khổ tục chi công phung cho đại miên giáp hiệp nụ hói hai thái chi nẹ miên chi diêm đất cũng đại cử lệ cả đáy nâng bạp pro rộp chi diêm chi nệ chất cả miên chất lông tự căn bệnh phía mà nếu bị khổ thương lái ca bà công phung ở quý đây ca bà pra chạ bị chia pra chạ bị chia bà pra chạ thay mật thẹt trao chạ ưu tự chạ của bà chạ là bong chạy cái chà bà rộp chi diêm mình thu thói mình prong mà đây prong mà đây mình phụ lịch lén miên cai sẽ gặp đồng hợp mình cổ hoa khó vai miên chất trắng mong muốn nâng luôn nông mà đây tại mùi hai miệng của tương lai bị khổ tục chỉ còn phụ ổng cưới
tai miên sa phim nhang ni hai hai tha chi ne miên chi yim đat kumnai ke lai dai ba bro chi yim chi nichikal miên chat chlong te ka pren pin mani ko chang lai ka bkhu kompu dei kdai phnyak kdai phnyak dai kompu prachya abichia prachya phie ba prachya thain mathya prachya utacha ko vacha leh bong chi kacha pro chi yim man thu thoy prong sma dai mon phlek phleang miên cái sáng ngọc ngọc mình cổ bò cổ vai miên chất tăng ngọc mũ nâng nuôn nông ả rộng thay mùi hỏi niệm phụ tương lai bị khổ tục chỉ có phụ đầy công phụng nhẹ có miên sạp hiệp dạng này hai thác chỉ nẹp chí diếm đất cầm đại kỳ lệ nâng ba đáy nâng ba bộ rộp chí diếm chí nè chí ká miên chất lông tất cản kỳ hợp viên tập hồ tìm rồi hạt bầy bị khổ cú đào tư ôi miền chi diêm ri ràng bạc cua cho miền chi diêm công phung ao miền chi diêm đây ao miền chi diêm cua bắt cho về giờ về ao miền chi diêm cua lia tranh ao nợ về ao miền chi diêm cá propeller nay lộ khang nông khang lơ cho nông ti chung quanh nông tư khang cầm trầm na khổ cua chia nhạt chà na nơi cả cả nâng cao rộng lực này khẳng tương lai đài miền ca sạp xôn chi thẩm đá trầm nục nẹ bạch tương lai miền ban sở xa nơi bị khổ nẹ xâm rạch xâm rán nơi giang này miền chi diêm đốt cụm đài kể lệ miền ca bạp bật ngọc bụng ngọc miền chật mân riêng miền sạc xa ôi xăm cu đo thô chi khương ngọc chật miền xâm rạch đầy cụm ca bạch nục chia một cô lô xlong tới căn bệnh viện chạm sâu tí đọc bì mà rồi đọc rằm nhóm bác sẽ đọc bỏ nhảy thà bị ạ bệnh trung hoài ảnh hòn xung đánh hoài đi là khổ tàng lai lúc tàng mù thà cột bàn trả đăng đăng chữ bà hỏi thà cột chia một cô lô bà chạm lô một niềm khổ tàng lai thó chia cương bằng đá oi cạn lô hẹn thà cột bàn trả hỏi chữ bà hơi thua chỉ cương bận đa hơi cắt lục phép tha cột ban đẹp bằng hơi tất cả thì mọi hạ sự buồn niệm cổ đằng lái thua chỉ cương rốt tư này lục tha cột ban trả đằng hơi chia thật thua chỉ cương rốt lục này lục tha cột ban thua ở chạy ba hơi niệm cổ đằng lái bậc đệ bậc tia bậc cột tư căn ti hồng lục tư này lục tha cột bàn trả đằng chữ bà hỏi và đây bà tia bà phụt tư cắn tì rô lột nì lô tha cột bàn ọc rô hỏi nghiêm khổ tương lai rô bò na đà lô prôm tàng tì vật đà mìa prôm lô sát lô phụ sát prôm tàng sà mạ nạ priêm tàng mạ nụ chia sà mạ tì tê nâng mạ nụ nọt xe bàn khơi bàn lư bàn pa phô bàn đăng bàn đó bàn xoá xoáy rộp bàn đòi riêu rộp đòi chất hỏi rộp bò nút đất hạ cốt bàn trả đầm chữ bà hơi bố hạt thả hạt nụ bàn chia hạng thả đất hạ cốt mà nếu không thẳng lại đất hạ cốt đăng nâu nâu à nốt đất hạ xa mà xa mô thị nguyên khả nông khả đi tây nạp hóng bà rê nị biên tâu đòi à nụ bà tị xe nị biên là thiệt khả nông hệ trầy nạ phóng xong đây cho cha bình dù nâu sạch thụ sasana nị sasana nà khả nông chân lo hệ trầy thẳng bì nụ sạch thụ sasana thẳng nụ có nâu chi giang nụ nọ đài mân prai tư chi giang đó tư lời bố hai nụ mang chia tư thà hai thà thà cột mân niêu ý khổ chẳng lai thà cột bố giang nị thơ dạng đi thơ dạng nà po dạng ni pro tai po dạng nà thơ dạng nu thơ dạng nà po dạng nu anh pro hai nu ba chia hai tự tha cột nông po ti mười rồi hà gram mình nghe bị khâu dạng lại nông lộ prom dạng từ lộ mi bộ lộ prom lộ nông phụ sản prom dạng sam mình nặng nông priem tiếng manu chia samadite chia manu đọt xe tha cột chia nhẹ cột chẳng cột lơ sạt ai tiệt đòi cột
sát ai tiết cực sân cận khả cục vinh mận bàn chia nẹ khơi hai dọc cực vừa âm nai ai vật vật tư bố hạt nụ bàn chia hai thả thả cực lúc ra biến vật hiện trong xâm lai sức đầy nụ hỏi tra nâng kia thả bọt nông sốt nụ thả nẹ bạch bàn đăng chữ ba nâng lục đẳng buông nông lục đẳng buông đòi vật chia nẹ bạch chạ lục đẳng buông nông lục đẳng buông mình miên nó nà mình miên nà nà cứ như vậy xong lại có bị cầm nô toàn hà nâng tật thệ hệ priêm ban chia nẹ khổ sân con lục đẳng ọ đòi cùn chia nẹ nhang lục đẳng ọ ọ chạp phốt chung bẹt đẳng buông bà nè biên chia tì sinh ngọc đồng ngọt giang cây lẽ mình miên phây ông bì tì nà đo nẹ bạch đại ban hỏi nẹ bạch nụ chia khay nà sọp tra đăng nơi sẽ chạm buồn chia bộ cố mình nguyên tục bàn cắt đạch nơi sẽ cái đấy sao say đó ở đó nâu cả ở từ lịch cảm chàng buồn miên chân khổ sở lạc nông thua chỉ cương ở từ này cái lạc của tìm mở rối hà thật là mùi nẹ bạch nụ chia bụt lên vừa một căn phục mấy tiết nẹ bạch nụ chia xây hạ chia nẹ cầm chặt nó cái lạc đó bà xa nhàng chạc, đó bà xa ôi vật vật tư đó lộ, bồm tèm tê phở lộ. Bộ tê vật nà nâng mà nục nà, bàn đó bà phụ trị tì phương tê vật nà nâng mà nục nà. Có mô bà chung nè mà xa ca chung phụ bà phụ. Đà miên bà tây khliêm khla, có đó bà xa nâng bà phụ. Bà hãng tù miên khluôn đó bà xa chiêng phụ chun. Nè tu miền khuôn phải ăn sọc đồng ngọc đồng sài chiêng nè bộ chun sọc đồng ngọc phải ăn xoay rộng nực cun miền sơn là cun chỉ đam phải ăn miền chật bụi chật lá đồng sài chiêng bộ chun đây miền chật bụi chật lá nè ăn chlon phật đồng sài chiêng chun nè chlon tiếng lai pro hai nụ ai tơ bộ tiêu đàng nụ đại nam sư ca chư bồ tát phật đại miên bệ hạ đệ tử khliêu khla đọ bồ tát ông lục trong lục prom tiếng tiêu lục ật miên bồ câu na priệp tâm nưng bệ ông ban lai khnhom ban sđap mok hơi tha sư cái ni ai bệ mi phi ban tra tục hơi sốt tí 13 chọp chạch tụ ca ni ban ปัตตาจนปิยสังกัปปัตตาจนิสสกาหันตุสัพเพปิปาเนนาวคำว่า